Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizinle bir dikiş kutusu yapımı paylaşacağım. Ben gerçekten çok mutluyum çünkü bir süre önce bunun bir benzerini Pinterest'te görmüştüm ve yapmaya asla cesaret edemiyordum. Hani hayaller hayatlar olacak diye. Ama düşündüğüm gibi olmadı ve bitince ben gerçekten çok beğendim. Size de şöyle göstereyim. Tamamen atık malzemelerden, işte kesmeyen makas olsun, kullanılmayan düğmeler, tek başına kalan, eski makineden kalan parçalar, ayaklar olsun, bitmiş ipler ve işte parçasını kullandığım arta kalan fermuar gibi atık malzemelerden ve bir ayakkabı kutusunu nasıl böyle bir dikiş kutusu haline getirdiğimi paylaşacağım. Bunun alt kısmı da böyle bölmeli bölmeli, onun yapımını da göstereceğim. O kısım çok muntazam olmadı ama gayet işe yarar oldu. Umarım sizin de hoşunuza gider. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımdaki diğer videoları görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ayrıca bir hatırlatma olarak hala 1000 abone olmadım ve hala soru cevap videosu çekmedim. Benim hakkımda merak ettiğiniz şeyler olsa bu videonun da altına yorum olarak yazabilirsiniz. Büyük ihtimalle bir sonraki videomda cevaplayacağım. Bu kadar. Bay bay. Kullandığım ayakkabı kutusu botlar için olan, yani büyük boy bir kutu. Siz istediğiniz herhangi bir kutuyu da kullanabilirsiniz. Ve böyle işe yaramaz atılacak malzemelerimi topladım. Bunları yapıştırmak için sıcak silikon kullanacağım. Ve boyamak için de sprey boya. Malzemelerimi gelişigüzel kutumun kapağına silikonla yapıştırıyorum. Delikli parçalarda silikonu kenarlarına sıkıyorum ki bastırınca böyle o deliklerden taşmasın. Silikonun o uzayan ağımsı iplik iplik kısımlarını temizlemiyorum. Boyadığım zaman ip gibi görünecek. Daha sonra sprey boyayla her tarafını iyice boyuyorum. Böyle boyutları farklı farklı girintili çıkıntılı yüzeylerde sprey boya çok daha kullanışlı oluyor. 2-3 saat tamamen kurumasını bekledikten sonra bu plastik ve basit görünüm gitsin diye biraz eskitme yapmaya karar verdim. Bunun için metalik gri akrilik boya kullanacağım ve sünger pompon fırçalarla uygulayacağım. Rastgele bir şekilde fırçaya çok az boya alarak yüksek noktaları boyuyorum. Daha sonra kutunun bölmeleri için böyle istediğim boylarda kartondan dikdörtgen parçalar kestim. Ve arkası yapışkanlı folyo ile bu şekilde kaplıyorum. Hava kabarcığı kalmaması için arkasındaki korumayı yavaş yavaş söküyorum ve cetvelle düzelterek yapıştırıyorum. Kutunun içini kaplamadan önce daha rahat çalışabilmek için kenarlarından açıyorum. Ve folyomu ortasını kaplayacak şekilde kesip elimle veya cetvelle bastıra bastıra yapıştırıyorum.
Kenar kısımları için de ölçerek 2 parça kesiyorum. Ve kenarları birbirine geçirdikten sonra yapıştırıyorum. Dikdörtgenlerimi istediğim aralıklarda yerleştiriyorum. Kesiştikleri yerlerden bir parçanın üstten bir parçanın alttan yarım yarım kesiyorum ve birbirlerine yapboz gibi oturmasını sağlıyorum. Bu şekilde birbirlerine geçirerek iskeletimi oluşturuyorum. Kutuya yerleştirip yerlerini işaretliyorum. Ve parçaları tek tek silikonla sabitliyorum. Daha sonra kutumun alt kısmının dışını da sprey boyayla boyuyorum. Üste kalan boyanmamış kısımları da siyah akrilik boyayla boyadım. Ve son olarak da dikiş malzemelerimi içine yerleştiriyorum. Ben kullanıma göre daha rahat ulaşabilmek için belirli kategorilere ayırıp öyle yerleştiriyorum. Ve dikiş kutum hem şık hem de çok kullanışlı bir şekilde hazır.